zawo. Mu children ministry momwemo anawaphunzira kuzidalira kulimba mtima. Mukaona amapita kuma VBS Vocation Bible School imene imapangidwa chaka ndi chaka makamaka kwanza athu amene no machechi awo aliko bwino amatha kukwanirisa kupanga zinthu zambiri kwa amene machechi athu aliko pansi ndi imene mafinances akuyendera timawaphunzisa mu njira ina yoti aphunzireso zambiri za Bible. So anawa akuphunzira zambiri mu utumiki umenewo. Chinthu china anawa akwanisa kuphunzira kuzidalira munjira yoma akapanga nawo ma camp meetings. Camp meeting inaliso kwa Tambarare. Ana kugonera pa camp ambiri khala pa camp kusonyeza kuti no ali mu utumiki omwe akukula nawo kuti no akatero sazachoka. Camp meeting imene inaliko chaka ichichi panali ana ambiri amene anakhulupirika kutumikira kunaliko zizira koma ana anakwanisa kukakhala nawo mu camp meeting imeneyo. Tikuthokoza Mulungu fukano anatisogolera kuti no maplan amene wowa anakwaniritsidwa. Mu Preachers Club timaphunzisa kuti azika kuti amene kuthandiza umanga ma church. Tili ndi church lina kuthanzi limene panopono lawonjezereka mu utumiki wa vana umene no amanga church limene lili kuti no lili ng'ono koma no lakula ndithu panopono iyayi kuti zabwinobwino lokuti mutapita mukapeza ya church ndo limbizitseko ndi zoterezi ndi vana mutumiki wawo akuphunziranso kunena kuti no they should reach up to God asamangopanga za reach in yokha kapena reach out komano mutumiki wathu timaphunzisa zonsezo ma community services timaphunzisa nafikiraso mpaka na ku prison akasemba napita ku prison kukafikira ama prisoners kumene koko. So tikuthokoza Mulungu kuti no anawo akukula mmene momo komanso amatha kupanga ma health explores kumchita njiro anakapanga. Mulungu atithandize kuti utumiki uwu usayime pomwepo komano masomphenya athu afikire pameneno Yehova angakwanise kukatifikisa. Amen. Department ya Atolankhani. Communications di department yokomaso kwambiri imene no imafarisa nkhani munthawi yochepa 2 minutes more than thousands and thousands of people amatha kulandira uthenga. So department imeneyi mu Central Region ndimene yakhala ikugwira ntchito kapena tena kuti yayimiranso kwambiri ingakhale Malawi Union. Mu communications department mwazina zimene tapanga kuyambira 2022 kufikira panopo ndikuwaphunzisa ma communicators timene mati communications conference imene imachitika tikamayamba kumene chaka ndicho linga chowathandiza kapena kuphunzisa zathu amene no asankhidwa kumene kukhala atolankhani mpingo mwathu. So chimene chandisangalasa kwambiri kuti no mu chaka choyambirira pamene tinapanga communications conference ku health sciences anthu amene anali trained kapena amene anabwera kumene kanali 110. Mu 110 titawaphunzisa anapitaso kukaphunzisa anzawo ena. Then mu chaka cha 2024 tinali ndi anthu ma communicators amene anabwera 120. Pa anthu 120 anapitaso kukaphunzisa mu ma district mwathu kuti no communication imveke yidziwike kwa anthu ena amene no mwina samachimvesa bwinobwino. Then mu chaka cha 2025 tinali ndi ma communicators 119 amene inakachitikiraso kunali kule College of Education kumene koso anthu ataphunzisidwa anathaso kukaphunzisa ena. Tikamaphunzisa vanthu chonchi timapasaso chilimbikiso timatha kukwanisa kuwapasa ma award kapena mphatso kuti agwira ntchito yopambana. Pamakhala munthu wina mu story imodzi amatha kutulusa muchochitika chimodzi amatha kutulusa ma stories awiri atatu kapena kuti sakhala chete sagona tulo koma makhala kulemba nkhani zosiyana kumene koko timakhalaso ndi ma award amene timapasa tikamapanga conference yathu imeneyi. Mipingo yambiri tsopano ikutsata njira zamakono zofalitsira nkhani monga pa Facebook. Mu 2023 tinali ndi ma church 20 okha amene anali ndi Facebook page koma mu 2024 chiwerengero chinakula kufika pa ma church 45 komanso mu 2025 ndi chiwerengero chakula kufika kuti 120 plus churches amene no ali ndi Facebook page kusonyeza kuti kakhale munthu atadwala sanapite ku church angathe kukhala nawo mutumiki ali pa khomo pake mkumamvetsera.
So tikuthokoza Mulungu kuti no chiwerengero chikukula and mumone momwe amakhalanso ena kupanga ma live streaming iso ma numbers athu akhala kukwera kuyambira pa 10 kufikira 45 kufikira mu chaka ichichi anali opitirira ma live streaming churches amene ampanga live stream kuti no zomwe zikuchitika pompo wina azinzimvera 40 plus churches kwa khala kuti kuliso ma YouTube channels ma churches angapo amene no poyamba anali awiri kupitirizabe awiri koma panopo afika pa 3 kupitiriraso. atolankhani akangalikanso ndi zochitika zosiyanasiyana za masiku omemeza anthu kudziwa za ntchito zofalitsa nkhani m'mipingo. Chiwerengero chikunkana kulirabe kuti no anthu ambiri akumasatira koma chifukwa cha ma programs ena zimapezeka kuti no talephera kupanga mmalichi amatha kuti panga squeeze kupita monga ma communicators timavomereza nkhani ndio au go using communications channels zimene timagwirisa ntchito njira zomwe timagwirisa ntchito pofalisa uthenga timakhala nayo mmei timakalimbikisa kunena kuti mipingo ingathe kupeza ngakhale ka kamera kapena ka phone kuti no anthu aja adzigwirisa ntchito zipangizo zogwirisa ntchito mu augo strategic plan zapezeka kuti mu chaka ichichi zachitika ndithu kuyambira 2022 timanka tikusimphina kufikira chaka ichi ambiri anatenga mbali iso timakhala ndi media ministry day mu July ambiri ma church ambiri anatenga mbali tinayamba ndi ma church 50 koma panopo chiwerengero chakulabe kufikira kuti no ma church ambiri akukumbukira tsiku ili kukhala opambana kwambiri. Tikanena ma stories amene amapangidwa published pa